Góðan daginn. Ég vil bjóða okkur öll sem vil hjartalega velkomin á þessa fjárfestakynningu Iceland Seafood vegna annars ársfjórðungs 2020. Við Reynir Jónsson, fjármálastjóri, munum hér fara yfir uppgjörið. Við skiptum þessu í fernt. Ég byrja því að fara yfir félagið í heildsinni og svona það sem helst bar til tíðinda á ársfjórðunum og í hvaða aðgerðum við erum og kannski þá sérstaklega hvernig við brugðumst við COVID-19 og hvaða áhrif það hefur haft á félagið. Í annan stað mun Reynir fara yfir fjárhagstölurnar fyrir fjórðunginn og varpa ljósi á það og sömuleiðis efnahagsreikning félagsins í lok júní. Nú í þriðja lagi munum við fara yfir þá horfurnar og hvernig við erum svona að sjá út árið með allir þeirri óvissu sem að það sem því meðfylgjandi. Og í fjórða lagi munum við þá svara þeim spurningum sem þið hafið og eins og hefur komið fram þá getið þið sendt spurningar inn á investors@icelandseafood.com og þá munum við svara því í lok fundarins. En við vindum okkur bara í uppgjörið og förum yfir félagið. Þetta nú svona hefðbundið yfirleitt yfir það hvaðan við komum og það rætur sem félagið hefur og í því kannski endurspeglast einmitt styrkur félagsins í sterkum tengslum bæði við birgja og viðskiptavini sem og þessum einingum sem að vinna aflan nálægt mörkuðunum. Og þetta svona félagið svona í tölum og það hefur svolítið lítið breyst í þessum efnum þó að við höfum tímabundið orðið fyrir því að veltan dregst saman vegna þessa heimsfaraldurs og það markar auðvitað þennan ársfjórðung umfram alla aðra. Allavega enn sem komið er. Næstu þrjár glærur fara svolítið yfir það hvað við höfum verið að gera á ársfjórðungnum og hver hafa svona verið helstu viðfangsefnin. En í lok fyrsta ársfjórðungs þá skall á hér miklar takmarkanir sem að hafa leitt til þess að sala inn á svo kallaðan hóreka geira eða food service geira eða sest, það sem að lítur að veitingahúsum og hótelum og því að þjónusta matvæli með öðrum hætti en inn á smásölu varð fyrir miklum búsifjum. En að samanskapi þá fór fólk að kaupa fisk í vaxandi mæli í smásölunni. Og þetta hefur mikil áhrif á okkur og það kemur í einföldustu mynd fram þannig að einingin okkar í Suður-Evrópu kemur illa við hana vegna þess að mjög stór hlut af okkar sölu er inn á þennan hóreka geira. Meðan á Írlandi og í Bretlandi að þá höfum við notið góðs að þessu. Og við keyptum í byrjun mars húsnæði í Grímsby og erum að sameina þar alla okkar starfsemi og náði mikilsverðum áfanga í júní og þið sjáðu myndina sem er á þessari glæru þar sem að fristigeymsla, 2000 fristigeymsla var tekin í notkun og á að spara okkur 500 000 evra á ársgrunni í því að geta séð sjálfur þeim mál sem við höfum útvistað hinga til. Við höfum verið að gera framleiðslu salina tilbúna til vinnslu og eigum vona því að sú vinnsla geti hafist í október næstkomandi og þrátt fyrir COVID-19 hefur þetta þessi vinna gengið í raun ótrúlega vel á tíma og á kostnaðar áætlun. Við höfum þá að flytja vinnsluna frá Bradford, þar sem hún í dag, og í nágranna vinnslu í Grímsby. Og fyrirtækið að sameinast undir nafni Iceland Seafood UK og það þá eitt stjórnendateymi og við sjáum fram á umtalsverðan sparnað sem að þessu er samfara. En það skal sagt að í þessu ástandi sem nú er að þá er auðvitað lykilatrið og mikil áhersla lögð að það geta afhent viðskiptavinum vöruna og augljóst að það er eitthvað kostnaðar óhagræði því samhliða að hafa aðskilda starfseiningar og starfsfólk sem ekki má hittast til að tryggja það
þó smit kom upp þá stoppaði ekki framleiðslu fyrirtækisins. Nú hluta þessu hefur verið það að tryggja nýja samninga við smásöluaðila og við segjum frá því hér að við erum nýbúin að undirrita samninga upp á yfir 80 milljónir punda í sölu inn á smásölu geirann og við munum sömuleiðis byrja þá sölu í október og hún verður komin sérst á fulla ferð í lok árs og þetta skiptir okkur auðvitað mjög miklu máli og nýtt sérst eða sameina félag í Bretlandi mun hafa mjög sterkar rætur og styrk á þessum vettvangi og á að skapa okkur styrk og stöðu hversu sem niðurstaða verður til að mynda í Brexit viðræðunum sem að ekki verðast ætla að ná saman í samningaleiðina fyrir næstu áramót. Og ein af áhrifunum sem rækin eru hér að sem þessi breyting þýðir það að ef við horfum til hagnaða myndunarinnar í eðlilegu árferði að þá séum helmingur að koma frá smásölu meðan að í dag hefur það verið þriðjungur. Þannig að það umtalsverð umskipti sem verða í félaginu við þessa breytingu hér að það við fáum inn þessa viðskiptavini smásöluaðala til að kaupa okkur aðalega brauðarafurðir, bæði frosnar og ferskar og sömuleiðis með þá kaupum á fyrirtæki sem heitir Carr & Sons á Írlandi en við sem skrifum undir viljayfirlýsingu um það í lok síðustu viku og stefnum að því að ljúka þeim kaupum í lok nóvember á þessu ári og þetta fyrirtæki er aðalsamkeppnisaðili Ocean Path okkar dótturfyrirtækis á Írlandi í aðila í reiktum laxi en félagið er einnig í einhverjum mæli í öðrum afurðum svo sem eins og rækju kokteilum og öðru því sem við þjónustum smásöluaðalana þar í landi inn á og sú eining okkar gangi þetta allt saman eftir þýðir það að við erum bæði komið með þá tvö vörumerki þar að segja Nolan Seafood og Duns of Dublin í laxamarkaðanum á Írlandi auk þess sem að tryggja öllum helstu smásöluaðalum á Írlandi aðföng hvað þessa vöru varðar þannig að það styrkir okkur umtalsvert og mun sömuleiðis skila sér þegar við erum búin að ná kostnaðarhagræðingu á þessum tveimur framleiðslu einingum. Þannig að þetta svona það sem hefur verið að gera sjá okkur í Norður-Evrópu og ansi svona mikil skref sem við höfum stigið þar. Í Suður-Evrópu þá höfum við verið að vinna úr þeim ákvörðunum sem við höfum áður tekið sem að koma allir framleiðslu okkar á eitt stað í Barcelona og í febrúar hættum við semst, framleiðslu í Malaga og breyttum því alfarið í dreifi miðstöð og sömuleiðis þá höfum við unnið að því að minka fækka fólki í höfustöðum og það hefur gengið eftir og við teljum okkur verið í mjög góðri stöðu til þess að nýta þau tækifæri sem að eru og koma þegar þessum heimsfaraldri líkur. En þetta fyrirtæki eru þetta mjög háð þessum svo kallega hóreka geira eða þjónustu inn á veitingastaði og þess vegna fór datt mjög mikið salan niður í vor en hefur verið að tikka upp eins og reynum mun fara yfir hér á eftir. Nú við höfum sömuleiðis stigið skref með Elba sem við keyptum í febrúar síðastliðnum að því að koma því öllu undir eitt stjórnenda teymi og ná fram hagræðingu þar og það hefur gengið vel og við erum áfram að vinna í því. Fjárfestingar okkar í Argentínu eru líka að verða að veruleika og frystigeymsla sem við erum að byggja þar á að klárast núna í næsta mánuði og við horfum til þess að framleiðsla á svo kallu Rosson tímabili sem er þá yfir sumatíman byrjar í nóvember lítur vel út með rækjuveiðar og vinnslu og sömuleiðis gekk smokkfisk vinnsla hjá okkur á fyrsta áshelmingi vel. En þarna höfum við orðið fyrir nokkrum búsifjum á fyrsta áshelmingi þessa árs vegna lækkandi markaðsverðs á Argentínu rækju eins og við förum betur yfir á eftir. Nú ef við horfum á þessi áhrif
kórónu veiru faraldursins að þá eins og segir hér að þá erum við í Suður-Evrópu mjög háð þessum þessum kaupendahópi og hann auðvitað háður því að fólk komi á veitingastaðina og borði þar mat og þetta datt auðvitað alveg niður í vor en það áhugavert og ánægilegt að segja frá því að salan í júlí og í ágúst mjög nálægt því sem að var ef við horfum til sama tíma í fyrra. Nú þetta, svo það sé líka sagt, þeir tveir mánuður þar sem salan öllu jöfnu lítil. Það það mikið árstíðabundin sveifla í sölu á þessum afurðum. En engu að síður þá þetta mjög jákvætt merki það að þetta sé að koma til baka og fyrir okkur skiptir auðvitað líka mjög miklu máli að skólahald hefjist. Því að til að mynda í Bretlandi að þar helmingur af því sem við seljum inn á þennan kanal tengt skólahaldi með einum öðrum hætti. Það auðvitað mikil óvissa horft til framtíðar og en við að horfa á þessi jákvæðu teikn sem gerir það verkum að við svona alveg þokkalega bjartsýnir horft til framtíðarinnar. Nú 80% af sölunni inn á Norður-Evrópu fer inn á smásöluna, þannig að það hefur raunin notið góðs af því og það eru að horfa á sérst, betri afkomu tölur heldur en til að mynda á sama tíma í fyrra. Og við horfum til þess að við að sjá sölu þar sömu leiðis inn á foodservice geirann aukast svona hægt og bítandi og svo lengi sem ekki kemur til eitthvers mikils bakslags í því að þá mun það halda áfram inn í þennan þriðja og fjórða ársfjórðung. Nú sömulega sjáum við það hér á Íslandi og í sölu í meira heildsölu formi að þetta datt alfarið bara niður í apríl. Apríl var mjög erfiður mánuður en sérstaklega fersku fiskur og í rauninni sjófristur líka hefur komið sterkt til baka og við að sjá þess vegna að núna í júli og ágúst sölutölunar sé að koma miklu nær því sem að telja má að sé eðlilegt og hefðbundið. Og það hjálpar okkur afkomulega að sé að kostnaður á þessa einingu er að verulegu leiti í íslenskum krónum og vegna veikingar íslenskum krónar þá hefur dregið úr rekstra kostnaði við þessa einingu. Og svo skiptir okkur auðvitað máli núna og setnur auðvitað ársins hvernig salan gengur í makríl og uppsjávar tegundunum. Þannig að ég held að við horfum svona heilt yfir þá höfum við notið góðs að þessu þó við litlum mæli sé í Norður-Evrópu. Í heildina litið, það hefur verið erfitt í Suður-Evrópu en horfandi á sölutölurnar að þá ástandið að batna í þeim mæli að við svona nokkuð bjartsýnir horft á framtíðina. Og þá mun Reynir Jónsson fara yfir fjárhagstölurnar fyrir þessar rekstraeiningar og við komum síðan aftur að útlitinu fyrir seinni hluta ársins. Já, góðan daginn. Herra, við byrjum þá á glæru sem að við höfum svo sem sýnt áður og henni sýnir deildaskiptinguna hjá okkur eins og við að horfa á hana. Þá erum við með þessar þrjár deildir, það segja að við með Sales and Distribution deildina sem þá Íslands starfsemin og söluskrifstofur í Frakklandi, Þýskalandi og Bandaríkjunum sem að eru í rauninni nátengdar íslensku einingunni, við með Norður-Evrópu eininguna sem þá starfsemin í Bretlandi og í Írlandi og svo Suður-Evrópu eininguna, valjó aðeitt eininguna þar sem þá starfsemin á Spáni og svo versmiðureksturinn í Argentínu sem að tengist henni beint. Og eins og við höfum hort á og séði gegnum tíðina að þá eru neðar hagnaðmyndunin að langstæstu leiti í þessum valjó aðeitt einingum En á móti kemur að Sales and Distribution einingin er okkur gríðarlega mikilvæg, sérstaklega þegar kemur að tengslu við framleiðendur hér heima.
Nú við förum svo í fjárhagstölurnar og byrjum hér á Suður-Evrópu að þá eins og Bjarni sagði að svona þetta ástand og þessi faraldur hefur haft mikil áhrif á þessa deild. Við sjáum að salan þarna 33% niður miðað við sama tíma í fyrra og það skýrist náttúrulega fyrst og fremst að því að langstæsti hluti sölunar inn á þennan hóreika geira. En það sem jákvætt í þessu að við sjáum að salan að koma tilbaka núna í júní og júli og ágúst. Þannig að þetta svona, eins og Bjarni sagði í júli og ágúst að þá salan rauninni á svipuðum stað og á sama tíma í fyrra. Og það rauninni gerist á samhliða því að yfirvöld á Spáni og Ítalíu eru þá losað þær hömlur sem voru settar þannig fyrir í vor. Hagnaður fyrir skatta að þessari einingu þannig 0,3 miljónir á tímabilinu, samanborið við 3,8 miljónir í fyrra. Og aftur að það þá þessi sölu lækkun sem svona stærsti þátturinn í og skýri það langstærstu leiti. En það sem kemur kannski þar ofan á að svona verðlækkanir í ýmsum vöruflokkum og þá sérstaklega í Argentínurækinu og öðrum skelfiskafurðum að marginur hafa lækkað út af því. Það að við keyptum inn birðir fyrir COVID og erum að selja núna á lægri verðum heldur en að voru til staðar á þeim tíma. Á móti kemur það sem hefur hjálpað okkur það að kostnaðar synergíur frá rauninni sameiningunni fyrir að skila sér og þannig eins og við segjum þarna að rauninni kostnaðarspörun í rekstrakostnaði 0,9 miljónir miðað við sama tíma í fyrra sem að gríðarlega mikilvægt og svona hefur sýnt sig að svona þessi sameining hefur hjálpað okkur gríðarlega mikil í þessu ástandi. Við förum næst þá í Norður-Evrópu eininguna að þá eins og Bjarni nefndi áðan að þessi einingur að sýna vöxt bæði í tekjum og hagnaði frá sama tíma í fyrra og það sem að skýrist þá af þessum vexti í sölu inn á smásölu. Það orðið töluvert mikil breyting í neyslu á þessum markaði eins og öðrum mörkuðum. Það að segja að neyslan að flytjast af veitingastöðum og inn í smásöluna. En eins og var nefnt áðan að food service einingin okkar í Bretlandi töluvert niður í sölu. Þannig hún 40% salan miðað við lækkunin í sölu þar miðað við sama tíma í fyrra. En sú sala hefur verið að taka við sér síðustu mánuði og mikilvægt núna í september þegar skólar opna að þá rauninni ætti þessi sala að taka enn frekar við sér. Og í rauninni samhliða þessum vexti í sölu að þá hækkun í hagnaðmyndun í þessari einingu. Það að segja normalæst hagnað fyrir skatta þannig að 0,3 miljónir upp frá sama tíma í fyrra. En til viðbótar í rauninni sölu aukninginni per se að þá verðþróun í hráefni þarna að hjálpa okkur og þá sérstaklega á Írlandi þar sem við erum að vinna eingöngu með ferskarvörur. Og við sjáum til dæmis grafið vinstra megin á síðunni yfir þróunina í laxaverði. Að þetta rauninni þróun sem hefur hjálpað okkur og hjálpað rauninni framleiðatölum í Írlandi núna á árshelmingnum. En á móti kemur að þá svona, til þess að viðhalda rekstri á þessu tímabili að þá þurfa menn náttúrulega að byggja upp sín plön og vera með varúðar áætlanir og passa upp á ýmsa hluti og það ákveðin kostnaðarreikning sem hefur orðið til samhliða því á tímabilinu. Ef við förum þá síðustu inn í og sínum afkomu sales and distribution einingarinnar að þá tók rauninni salan þar talsvert mikla dýfu í apríl og maímánuði samhliða í rauninni þessum hertu aðgerðum á lykilmörkuðum bæði Suður-Evrópu meginlandinu og ekki síst í Bretlandi. En svo aftur í júní og júli þegar þessum takmörkunum var aflétt að þá kom salan töluvert tilbaka að miklu leiti. Það sem jákvætt í þessari einingu sömuleiðis það að ferski fiskurinn hefur rauninni
verið að salan á honum hefur verið góð í rauninni gegnum þennan tíma í heilsinni, þá bæði í rauninni í Evrópu og í Bandaríkjunum. En það þá í rauninni sjófrýstingin og sala á saltfiski sem að hefur svona hérna, verið þyngri. Og þá í rauninni í hagnaði að þá erum við þannig niður 0,5 miljónir frá fyrsta ársfjórðungi 2019. Og það náttúrulega fyrst og fremst vegna minni sölu og eins og við segjum þarna að framlegð, það að nettó framlegð er 1,2 miljón lægri heldur á sama tíma við fyrra. En á móti kemur að kostnaðarspörun, bæði vegna aðgera sem er farið í hér heima og í söluskrifstofunum erlendis og eins veikingin á króninu hefur hjálpað raunni til og rekstrakostnaðin lækkað hann um 0,6 miljónir frá sama tíma og í fyrra. Við tökum þetta þá í heild sinni að þá raunni er það, eins og hefur verið margoft sagt, algjörlega ljóst þegar horft er á tölunar að svona þessi COVID-veira hefur haft mikil áhrif á öðru á annan árs fjórðung og fyrsta árs helming. Og við sjáum það svolítið vel hérna á grafinu hérna undir töflunni hvernig í raunni salan í maí og apríl, hvernig hún lækkaði á þeim tíma og hvernig hún hefur verið að koma svo tilbaka núna í júní og júli. Þannig að þetta er svona, já, við náum hann ákveðin botni í apríl og maí en erum að sjá núna í raunni hlutin að koma tilbaka. En svo er það í raunni eins og sést þarna í október og nóvember að það gert ráð fyrir að í raunni í eðlilegu árferði verður tölver aukning í þeim mánuðum og svona það ákveðin óvissa til staðar hvort að í raunni við náum þeim sölutölum sem við vorum með fyrir á þeim tíma. Einn punktu sem við nefnum hérna er það að svona þessi vöxtur sem við erum að stefna að í Bretlandi og í Írlandi, að hann er að leiða til þess að balansinn á milli retail og food service er að verða betri heldur en hann hefur verið áður og við erum þá að sjá fram á það að það byrja 50% að hagnaðarmyndun félagsins verði í retail eftir þessa breytingar. Nú hagnaður fyrir skatta er þarna rétt 2 miljónir á árshelmingnum sem er lækkun frá 5,5 miljón evra í fyrra og það er þessi lækkun í sölu sem að skýri það að langstæstu leiti en á móti kemur að það er ákveðin kostnaðarspörun í rekstrarkostnaði sem að svona mildar áhrifuna einhverju leiti. Nú nettóhagnaður er þarna 1,6 miljónum lægri heldur en á sama tíma í fyrra. En það er svona einskiptiskostnaðin var þungur á því ári. Þar leiðandi er við rauninni munurinn á milli ára minni þegar við horfum á bottom line hagnað heldur en á hagnað fyrir skatta normaliseraðan. Nú ef við tökum svo efnahaginn að þá sjáum við þar að í rauninni það er töluverð stækkun á efnahagnum frá því ársbyrjun. Það er að segja að heildar eign er að hækka þann rétt rúma 28 miljónir sem að skýrist þá í fyrsta lagi af hærri byrðum af fjárfestingunni í Bretlandi og svo kaupanum á Elba sem voru kláru núna á fyrri árshelmingi. Nettó skuldir er að hækka samhliða hærri eignum. Það er að segja að við erum að hækka, nettó skuldir að hækka þannig 20 miljónir rúmar frá ársbyrjun og equity ratio eiginfjárhlutfallið er 35% þannig í lok júní. Nú við fórum í ákveðnar aðgerðir á þessum fyrsta árshelmingi til þess að auka og bæta rauninni lausafjárstöðuna og þar er svona stærsta aðgerðin að það er þessi nýja langtímafjármögnun á Spáni þar sem við sóttum í rauninni 17,5 miljón af langtímalánum í gegnum prógram sem að setja upp af stjórnvöldum vegna ástandsins og raunni þessi nýja lántaka er að breyta raunni svolítið samsetningunni hjá okkur í á milli langtímafjármögnunar og skammtímafjármögnunar. Það er að segja að það er stærra hlutfall fjármögnunar sem að er í langtímahlutanum heldur en áður.
Þetta hefur var náttúrulega lykilatriði í að svona tryggja það að við séum með það headroom sem að við þurfum til þess að hérna til að reka félagið. Við erum þá með headroom hérna ef við tökum kastuðuna inn upp á rétt rúmar 34 milljónir í lok júní. Nú það náttúrulega lykilatriði eins og við höfum svo sem marg oft sagt að í raunni að stýra áhættunni rekstrinum og þar í raunni stýring á eða þessar eignir, stærstu eignir í balansítinu, það að segja byrðir og kröfur langt mikilvægastar. Og það svona rétt að nefna það að í lok júní að þá erum við sagt, með þannig 86% af viðskiptakröfum tryggðar. Og það reyndar svona jákvætt að sjá að viðskiptakröfur eða það segja staða viðskiptakrafna er að lækka frá ársbyrjun sem að svona sýni það og við höfum svo sem getum staðfest að allavega fram til dagsins í dag að þá er innheimta krafna að ganga nokkuð vel. Það að segja ástandið hefur ekki hingað til haft veruleg áhrif á rauninni fjárstreymi frá viðskiptavinum. Nú ég held ég sé búin að fara í þá yfir tölunar og þá kemur Bjarni aftur og talar þá um outlook. Takk Reynir. Já, þannig að eftir fyrri árshelming þá er hagnaði fyrir skatta 2 miljónir evra og í maí þegar við birtum uppgjör eftir fyrsta ársfjórðung að þá gáfum við út leiðbeiningu varandi árið í heild sem að gekk út á spá það að hagnaður fyrir skatta væri á bylnu 6-9 miljónir evra. Nú við breytum þessari spá núna örlítið þar að segja að við þrengjum þetta bil og við búum sérst frekar við því að vera þá í neðri hlutanum heldur en í efri hlutanum á því bili sem þá var gefið út. Og svona gróft séð að þá erum við að horfa til þess að sala í Q3 hefur farið batnandi og það gefur það fyrirrit og við sjáum þetta erum við komin inn í lok ágúst þannig að við erum bara að sjá 2/3 þessum hérna ársfjórðungi að það er margt að ganga eftir sem er jákvætt og þess vegna sjáum við það að það grunnplan sem við vorum með sem var það að við værum að botna í öðrum ársfjórðungi og þriðja ársfjórðungu væri þá að stabilisérast og með vexti og við værum komin í svona það sem við kölluðum pre-COVID ástand á Q4. Nú við erum ekki alveg vissir að við náum þessu pre-COVID ástandi í Q4. Það hefur svona frekar tekst úr þessu heldur en menn sáu áður fyrir. Það er svona breytum við þessu svona en við sjáum líka jákvæð tekst sem við vorum ekki endilega takin í myndina í maí. Þannig að þetta er svona grunnurinn að því og þeirri brú frá maí hugmyndinni. Þessi sterka frammistaða í Norður-Evrópu og aukna innkomu okkar á smásölumarkaðinn gerir það að verkum að við sjáum fram á sérst aukna hagnaðamyndun vegna þess. En auðvitað eru óvissu þættirnir mjög miklir og ef ég bakka hérna aðeins tilbaka og við skoðum svona þessa mynd sem hér er veltuna sem sýnir þá mánaðarlega veltu 2019 versus þá 2020 að þá sjáum við þetta að mars bara dettur niður þegar eftir miðja mars fer að gæta þessar áhrifa og apríl er botnin og svo erum við þá komið hér aftur í svipaðar veltutölur. Það gefur þó ekki endilega þau fyrirheit að afkoman sé sú sama eða alveg svipuð því að kostnaður samhliða því að vera með meiri birðir og halda meiri birðir er meiri. Það að hafa aðskildar vaktir starfsmanna og leggja meiri áherslu á að geta afhent alltaf vöruna til viðskiptavinarins, það er dýrara en áður var vegna þess ástands. Þess vegna finnum við ennþá fyrir þessu. En og stóra spurningin fyrir okkur verður söluna hér og Q4
sterkur sölu ársfjórðungur fyrir okkur bæði inn á suður Evrópu sérstaklega í október og nóvember og svo í norður Evrópu inn á smásöluna í nóvember og desember og það verður svolítið það sem að ræður því hvort að þetta gangi eftir og svo að það kom ekki semst fleiri neikvæðir þættir heldur en jákvæðir þættir á óvart. Þannig að þetta svona myndin í allri einlagni eins og við sjáum hana og eins og þið sjáuð að þessu uppgjöri og aðgerðum sömu leiðis að þá erum við að halda fókusnum á þessum starfseiningum okkar og reyna að tryggja eins vel og við getum að það geti starfað í þessu sérstaka umhverfi en sömu leiðis að allar einingarnar eru með vaxtarmarkmið og þau markmið að þeir verði enn samkeppnishæfari og með það markmið þá erum við að færa alla starfseminna eða búin að færa alla starfseminna á Spáni á eitt stað og erum að ná fram frekari hagræðingu þar. Við erum að færa alla starfseminna í Bretlandi á eitt stað og að ná þessum auknu smásölu samningum og svo í Írlandi núna þegar að gefið að við göngum frá þessum kaupum á Karr að þá erum við semst, enn frekar að stækka á þessum kjarnamarkað okkar þar í ferskum og reyktum fiski. Þannig að við erum hvergi af baki dottinn og viljum halda áfram verkefnum sem lúta að því að nýta þá stöðu og þann styrk sem við höfum á okkar kjarnamörkuðum í Evrópu og horfa til þess hvar getum við vaxið hvort sem með innri vexti eða vöxtum vexti með kaupum. Þannig að þetta svona myndin eins og við horfum á hana núna og svona hort til mats á stöðu félagsins að þá sjáum við að og erum ánað með það hvernig okkur hefur gengið að sigla gegnum þetta. Þetta er ekki búið að vera auðvelt og þá ég náttúrulega sérstaklega horfa til þess starfsfólks sem hefur verið út á þessum mörkuðum hvort sem það á Spáni, Bretlandi eða Írlandi þar sem að hafa verið gilt miklu strangari reglur um frelsi og ferðafrelsi fólks heldur en við höfum þurft að búa við hér á Íslandi og fólk jafnvel í okkar stjórnum teimi sem hefur sígst að þessum sjúkdómi og annað og þurfti raun að berjast við að halda rekstrinum gangandi í erfiðum aðstæðum og ég sérstaklega þakklátur þessu fólki fyrir þann árangur sem það hefur náð og þá dirsku sem það hefur sýnt við að þjónust okkar viðskiptavinni og byrgja í okkar viðleitni til þess að geta búið til verðmæti fyrir alla haghafa sem tengist þessu fyrirtæki. Þá held ég að þessari yfirferð sé svona lokið og þakka þeim sem að hafa fylgst með þessu á vefnum og þá erum við Reynir tilbúin til þess að taka spurningar ef einhverjar eru. Er einhverjar spurningar Reynir? Ekki til þessa, nei. Og ef það engar spurningar þá bara viljum við þakka kærlega fyrir þáttökuna. Þessa kynningu má finna á vef okkar og sjálfsögðu munum við síðan þá senda uppfærslur eða nýjar upplýsingar eftir því sem að þær verða til og við búum til og við erum bara að þakka þeim sem að gáðu sér tíma til að hlýða á þetta og sömuleiðis minna á það að við Reynir erum svo sem alltaf til taks líka ef að
eða fjárfestar vilja fá fundi eða yfirferð eða nánar útskýringar og fara yfir það sem að lítur að félaginu þá höfum við einstaka gleði af því að fara yfir það. Takk fyrir.